petite astuce اليوم c'est l'astuce pour le four. شوفوا واش صرا le four تاعي. Normalement موالفه نحط له du papier aluminium من تحت، نفرش له باش كاش ما يطيح لي حاجة ولا يعني تجيني سهلة باش ننقيها. وهاد الخطرة ما درتلوش. Qu'est-ce que j'ai fait؟ طيبت un gratin ب la béchamel وكل، وفاض لي هذاك le gratin، la bêtise humaine quoi. ما حطيت والو تحتو. Normalement نحطو فيه un plateau et tout. سال لي فوق في ال four تاعي وتحرق لي هذيك la béchamel، تحرقت، دارت لي dégâts. موالفه généralement je nettoie mon four avec de la bicarbonate وشوية تاع الخل وشوية تاع le liquide vaisselle، نخليه overnight، يعني ليلة كامله، و le lendemain matin نحكو. Mais comme انا وليت عندي un problème à la main، وليت ما نقدرش نحك بيدي، وليت ما نقدرش نعجن بزاف، donc وليت نسهل عليا المأموريه وشريت واحد le produit اللي هو هذا. Voilà, le produit s'appelle Easy Off. تقدروا تلقاوه، الناس اللي عايشين في امريكا هنا تلقاوه في Walmart، Target، يعني everywhere، ولا تقدروا ثاني تلقاوه في sur Amazon. نخلي لكم هنايا le lien في la description box ان شاء الله. Sur Amazon c'est encore moins cher et c'est encore plus intéressant. علاش؟ Parce que في امازون يبيعوا avec le pack de deux pour le prix d'un برا. Voilà, donc دركا ce que j'ai fait انايا، هذا يقول لك en 3 minutes le four تاعك يولي يشعل. انا واش درت؟ خليته ليلة كامله. البارح قبل ما رحت نرقد سبرييتو كامل le four تاعي، قفلت عليه، واليوم الصباح اني جيت باش نحكو. Donc là je vais rien mettre، راح نستعمل برك شيته كيما هادي تكون شوية قاصحة برك، et je viens frotter le tout بهاد الشيته ومن بعد نشلو، c'est tout. Looking back at the good times before it all went down. Climbed right up on the hillside, a different view of my life. You left me running on and on, but I don't care, would you let me in? You said goodbye like everything's gone, everything that we could have been. But I know you are my own liability. Yeah, I know you are my own liability. I hear you say that you're sorry. We turn the page and make up. A broken trust got you haunted. The doubt in you was enough to leave me chasing you on and on. But I don't care, I will let you in. You said goodbye like everything's gone, everything that we could have been. But I know you are my liability. هنايا make sure تجيبوا برك un vieux chiffon، ما تسحقوهش parce que راح يندبغ لكم بهذاك الحريق هذاك. Donc soyez sûrs de ne pas l'utiliser une autre fois. Mais parce que هادو les chiffons microfibre لو كانت ديري لهم l'eau javel رايحين la fibre تاعهم تموت، donc inutile تستعملوه، après il faut le jeter. We could be, yeah. Oh, what a hopeless place that we're in. Juste un petit conseil, mettez des gants. انا نسيت ما حطيتهمش ودرت به كلالي شوية يديا، يعني يحرقك اليدين. Je vous conseille de mettre des gants وتخدموا خدمتكم. Voilà, هذا c'est الماء والصابون برك، هذا واش حاطه فيه juste باش نشلل برك هنايا le four تاعي. I know you are my liability. Pareil pour les filtres تاع la hotte. شوفوا هنايا عندي les filtres هنايا نحطهم هنا. استنوا تشوفوا نشعل لكم. Je vais tout nettoyer هنايا. شوفوا الزيت وكل مع تاع القليان هنايا. هنا c'est les deux filtres. Donc je viens déposer le produit pendant 3 minutes و نجي نحكهم تاني بالشيتة. وهذا le produit يصلح تاني même pour le top تاع la cuisinière تاعكم اللي عندهم les cuisinières en glace. حاجه وحده, quand vous sprayez le spray, بعدوا عليه parce que ريحته قويه بزاف, donc il faut pas rester devant le produit. Looking back at the good times before it all went down. Climbed right up on the hillside, a different view of my life. You left me running on and on, but I don't care, would you let me in? You said goodbye like everything's gone, everything that we could have been. But I know you are my liability. Yeah, I know you are my Et voilà mon four complètement décapé. ما شاء الله, يعني vraiment un produit magnifique. Je vous recommande de l'acheter, il est pas cher du tout. Il fait à peine 5 $ à tout casser. Place we could be, yeah. Oh, what a hopeless place that we're in. But I'm your